Sagnastundur á Garðskaga eru viðburður sem hafa fallið vel í kramið hjá fólki sem þær hefur sótt. Nú hefur viðburðurinn verið haldið þrisvar sinnum á veitingastaðnum við byggðasafni á Garðskaga og ávallt fyrir fullu húsi. Í fyrstu sagnastundinni komu varðskipsmenn af Óðni og kynntu endurbætur á þessu gamla varðskipi sem í dag kallað safnskip. Þeir komu aftur á aðra sagnastund og sögðu þá frá björgunarafreki þegar flotkví sem var á reki í Atlantshafi var bjargað í aðgerð sem tók marga daga. Síðasta laugardag komu svo þrír gamlir skipstjórar og sögðu sögur af sjónum. Það voru þeir Ásgeir Magnús Hjálmarsson, Hafsteinn Guðnason og Magnús Guðmundsson. Allir höfðu þeir frá skemmtilegum sögum og ævintýrum að segja. Það eru æsku félagarnir Bárður Bragason frá Urðarfelli og Hörður Gíslason frá Sólbakka sem standa fyrir sagnastundunum í samstarfi við veitingahúsi Röstina og byggðasafnið á Garðskaga sem opnað sérstaklega fyrir gesti fyrir og eftir viðburðin. Já, við erum tveir hérna æsku félagar sem að fengum þessa hugmynd, vorum að ganga hér bara fyrir utan að efna til sagnastundar á Garðskaga. Hér eru þetta safnið. Og sögurslóð, vitarnir og við gerðum þetta þannig að það svona miðjan mánuð, nóvember, janúar, febrúar, mars, apríl, maí sem að við efnum til sagnastundar. Og fólk að sýna þessum viðburðum mikinn áhuga? Já, það kemur bara, við bara svona sildum með þessa stað í róliheitum og það eru bara þetta 60 til 100 manns. Það bara húsfyllir í hverskipti. Það húsfyllir og auka stólar stundum. Þannig að já, og þá svo safnið opið. Við höfum þetta laugardegi, miðjan mánuðin. Og menn koma hér og staldra við í þessu magnaða safni, skoða bátana og trukkin og vélarnar sem að Guðni gerði upp, sem er sko fyrirbæri. Og þetta er eiginlega miklu magnaðri saga og bak við þessar vélar heldur en ég held að við gerum okkur bara grein fyrir. Ég minnist þess að hafa komið í svipa safn í Hollandi og ég segi við safnvörðin, eru þessar vélar ekki gangfærar? Jú, sem það eru innan 3-4 sem eru gangfærar. Ég tók eftir að þær voru svona sprungnar og svolítið skrýtnar þó að vera fallega útlítandi. Hér í safni Guðna, sem ég skilst að sé 130 vélar, þá eru kannski innan við 5 sem ekki náðust í gangu. Hinn er allar að gangfæra. Við erum með nóga sögum allt í kringum okkur sem væri hægt að taka fyrir á svona viðburði. Aldeilis. Það er alveg óþrjótandi. Og það er sem betur fer áhugi. Þetta er svona notalegt. Komi hérna í veitingahúsi Röstina og menn svona fá sér vöflu eða tebolla, jafnvel bjórglas svona, því þetta er nú laugardagur. Og sósialisera. Og það koma hér fólk, það svona má segja, meiri hlutin sé nú svona eldri kantinum svona, með aldra og eldri, en það líka ungt fólk og báðum kynjum og það gaman að því. Þú hefur sjálfur verið að segja sögur og farið hérna já, bara hérna gömlu byggðinni hérna í garðinum og sagt sögur af fólki og því sem þurfi augu ber. Já, ég hugsa svona ef ég líti einhverja 2-3 áratugi aftur í tímann. Þá sé það nú bara einhverstaðar á milli 2-3 mann sem að ég hefði komið með hér í rútum eða eitthvað neginn. Og ekki hér vítnum suðu nesins sko og meira grindavík og jafnvel östu fyrir fjall eða eitthvað, Kleifarvatn og eitthvað, gegnum þessa 2,5 áratug eða svo. Þannig að já, maður finnur fyrir gleði og ánægju hjá fólki að koma hér og það sagan hérna, vitarnir, kirkjurnar, veiðislóðin og þrjóttandi. Endist ekki tími til að segja frá nema hluta því. Og fólk hefur gaman að þessu? Já, það er nefnilega það. Það finnur maður. Maður finnur ekki ólund eða svoleiðis. Menn einhvern veginn, auðvitað erum við erum einhvern stað stödd í lífi og það er eitthvað á bak við okkur. Við vitum það tölvert, við vitum ekki minna það sem eru framhafið og fólk hefur gaman á hérna traktorar, vélar, bátarnir gömlu hérna sem er nú fyrirbæri hérna, sko, engeyjarskip sem er snillt
að eiga vitarnir, sýning í vitunum, kirkjurnar og svo bara öll sagan, fólkið, útgerðin. Hér hefur verið búseta frá landnámstíð og hvert skeið hefur sínu sögu. Nú, taka. Þegar við komum inn á safnið svo hérna, þá erum við kannski upplifum við það hvað við erum að upplifa breytta tíma. Hvað þetta eru allt aðri tímar í dag heldur en þegar þessi munir hérna voru þarfa þing. Sko, við sem erum fættum miðja síðustu öld, þetta er, við fæðumst inn í ákveðin heim. Rafmagn var nýkomið, síminn var upp á vegg og allir vinnsluhættir og annað, allt toga. Saltfiskur, menn voru að breyða tugi stakkstæða sem köllu voru eða fiskireitir og tímandi breytast og þetta gerist hægt en gerist þó og maður þarf einhvern veginn svona svolítið hugarfar að stilla sig inn á hvaða tíma maður svona fást við og í dag sko Við vorum nú að tala hér skipstjórnir voru að segja frá róðurum, kannski fyrir svona 30-50 árum. Skipakostur, aðbúnaður, manna, allt annar heimur, heldur en í dag. Og þetta það sem gerist að hver kynslóð á sinn tíma og hver augnablik á sinn tíma. En við einhvern veginn höfum gaman að því að staldra við og líta aftur í tímann og hvernig var lífið, hvað voru menn að fást við. Það þannig. Þú ert hérna fættur uppalinn hérna í garðinum og þekki nú hérna menn og málefni vel. Og það eitt verkefni sem við erum búin að vera að skoða í sameiningu. Það hérna búskapar árin í miðhúsum og þau standa tímamótum. Já, sko, það síðasti bóndin. Og miðhús voru lengi stærstu búum á Suðurnesjum og eiginlega má segja eina búið hér nokkuð löngu tíma þar sem að tveir bændur höfðu grunn viðurværi sitt af mjólk. Það voru kýr á bæjunum en þær voru ekki 30, þær voru kannski 1, 2, 3 ár og það dálítið gaman hefur að tala búskap að nú er þetta eru þeir haldaðir enn miðhúsamenn miðhúsabræður halda enn fé. Já við erum að stúdera það haldi. Kemur kannski út úr því. Það á eftir að skila sér í þætti frá okkur. Fínt. Næsta sagnastund verður laugardaginn 11. mars. Þá kemur Björn G. Björnsson, leikmynda höfundur og segir frá risastóru kvikmyndaverkefni sem meðal annars fór fram í garðinum árið 1972 þegar sjónvarpsmyndin Brekkukotsannáll samnefnda sögu Nóbelskáldsins Halldórs Laxness var tekin upp í garði. Í apríl síðan væntanleg frásögn frá stríðsárunum í garði.